Эдэ Буддын бүтээлнүүд нэгэ жэлэй туршада бүтээгдэһэн. Будда Шакьямуни гэжэ зураг бүтэн зандаа үлэнхэй. Тэрэ 100 жэлэй саана бүтээгдэһэн. Хэбүүд, шэрэ, биирэ, зурагай хүреэнүүд. Эдэ бүгэдэ уран зураашан шажанай үзэсхэлэн бүтээхэдэ хэрэглэдэг ажалай зэмсэгүүд. Да, действительно, я посмотрел на первые работы Данзана Дондакова ламы. Это замечательная работа, Будда Шакьямуни. Будда находится в жесте милосердия. Работа выполнена на высочайшем уровне. Бурха зурадаг мэдээжэ буряад лама Данзан Дондоковой хуби заяан сэлэлгэһөө эхилээд, хамагые хуу үзэһэн аха үеын ламанарай хуби заяанһаа холо ошоогүй. Тэрэ Үбэр Байгалай, Монголой дасануудта һуралсал гараһан ламанарай һүүлшынхидые нэгэн байха. Санкт-Петербургда выставкамнай ехэ урагшатай һайнаар үнгэрөө. Юундэб гэхэдэ, минии бодоходомни, тэрэ миниишье ехэ хүсэ бэшэ юм ааб даа тэрэ. Минии, манай багшанараймнай, абымни хүсөөр даа тэрэ, абын багшанарай хүсөөр тэрэ выставка болоо юм ааб даа. Мүнөөдэр эндэ манай гэртээ иимэ выставка хэжэ байхадаа, зүрхэмни ехэ баяртай байна. Шажанай түлөөр бурхануудые зурадаг, зурагуудые һэльбэн шэнэлдэг Нима-Цырен Данзан абынгаа шабин болоһон байгаа. Тэрээнэй бүтээһэн тэлүүрнүүд Буряадай Тэмчэн, Түнхэнэй, Эгэтын, Асагадай дасануудта, тиихэдээ Хальмагай дасанда табигдаһан байдаг. Нима-Цырен Дондокова Буряад Уласай Соёлой яаманда сайд Соёлма Баяртуевна Дагаевада баяраа мэдүүлнэ. Энэ үзэсхэлэн нэгэ дээрээ, юун гэжэ хэлэхэ һананаб, Нима-Цырен Дондокова, Нима-Цырен Данзановна Дондокова, энэ юу, уран зурааша, буддын шажанай бурхадуудые зурадаг зурааша. Энэ ажалнууд мүнөө энэ үзэсхэлэн дээрэ гараһан, тэрэмнай одоол манай буряад зурагуудай традициин, вот, ёһо заншал саашань ябуулжа байһан зурагууд гээшэ. Энэ үзэсхэлэн байгша оной декабриин 17-һоо 2022 оной январиин 16 болотор Буряадай Матвей Хангаловай нэрэмжэтэ түүхын үзэсхэлэн дэлгэдэг газарта хүдэлхэ. Майдар Пригнаев, Александр Чойбсонов, Буряад ТВ.